Aujourd'hui, je vous invite à découvrir l'acte 3 d'Andromaque, une tragédie classique écrite par le grand dramaturge Jean Racine. Préparez-vous à plonger dans les intrigues complexes et les émotions intenses de ce chef-d'œuvre intemporel. Prêt? Voici la première scène. Oreste, Pylade. Pylade. Modérez donc, Seigneur, cette fureur extrême. Je ne vous connais plus, vous n'êtes plus vous-même. Souffrez. Oreste. Non, tes conseils ne sont plus de raison. Pylade, je suis lasse d'écouter la raison. C'est traîner trop longtemps ma vie et mon supplice. Il faut que je l'enlève, ou bien que je périsse. Le dessein en est pris, je le veux achever, oui, je le veux. Pylade. Eh bien, il la faut enlever. J'y consens. Mais songez cependant où vous êtes. Que croira-t-on de vous, à voir ce que vous faites? Dissimulez, calmez ce transport inquiet. Commandez à vos yeux de garder le secret. Ces gardes, cette cour, l'air qui vous environne, tout dépend de Pyrrhus, et surtout Hermione. À ses regards, surtout, cachez votre courroux. Ô Dieu, en cet état, pourquoi la cherchez-vous? Oreste. Que sais-je? De moi-même étais-je alors le maître? La fureur m'emportait, et je venais peut-être menacer à la fois l'ingrate et son amant. Pylade. Et quel était le fruit de cet emportement? Oreste. Et quelle âme, dis-moi, ne serait éperdue, du coup, dont ma raison vient d'être confondue? Il épouse, dit-il, Hermione demain. Il veut, pour m'honorer, la tenir de ma main. Ah, plutôt cette main dans le sang du barbare. Pylade. Vous l'accusez, Seigneur, de ce destin bizarre. Cependant, tourmenté de ses propres desseins, il est peut-être à plaindre autant que je vous plains. Oreste. Non, non, je le connais, mon désespoir le flatte. Sans moi, sans mon amour, et dédaigner l'ingrate. Ses charmes, jusque-là, n'avaient pu le toucher. Le cruel ne l'apprend que pour me l'arracher. Ah Dieu, c'en était fait. Hermione gagnée, pour jamais de sa vue, allait être éloignée. Son cœur, entre l'amour et le dépit confus, pour se donner à moi, n'attendait qu'un refus. Ses yeux s'ouvraient, Pylade, elle écoutait Oreste. Lui parlait, le plaignait, un mot eût fait le reste. Pylade. Vous le croyez? Oreste. Et quoi? Ce courroux enflammé contre un ingrat? Pylade. Jamais il ne fut plus aimé. Pensez-vous quand Pyrrhus vous l'aurait accordé, qu'un prétexte tout prêt ne le pas retarder? M'en croiriez-vous? Lassé de ces trompeurs attraits, au lieu de l'enlever, fuyez-la pour jamais. Quoi? Votre amour se veut chargé d'une furie qui vous détestera, qui toute votre vie, regrettant un hymen, tout prêt à s'achever, voudra. Oreste. C'est pour cela que je veux l'enlever. Je lui rirai, Pylade, et moi, pour mon partage, je n'emporterai donc qu'une inutile rage. J'irai loin d'elle encore tâcher de l'oublier. Non, non, à mes tourments, je veux l'associer. C'est trop gémir tout seul. Je suis lasse qu'on me plaigne. Je prétends qu'à mon tour, l'inhumaine me craigne, et que ces yeux cruels, à pleurer condamnés, me rendent tous les noms que je leur ai donnés. Pylade. Voilà donc le succès qu'aura votre ambassade. Oreste ravisseur. Oreste. Et qu'importe, Pylade. Quand nos états vengés jouiront de mes soins,
L'ingrate de mes pleurs jouera-t-elle moins? Et que me servira que la Grèce m'admire, tandis que je serai la fable de l'épire? Que veux-tu? Mais, s'il faut ne te rien déguiser, mon innocence enfin commence à me peser. Je ne sais de tout temps quelle injuste puissance laisse le crime en paix et poursuit l'innocence de quelque part sur moi que je tourne les yeux. Je ne vois que malheur qui condamne les dieux. Méritons leur courroux, justifions leur haine, et que le fruit du crime qui précède la peine, mais toi, par quelle erreur veux-tu toujours sur toi détourner un courroux qui ne cherche que moi? Assez et trop longtemps mon amitié t'accable. Évite un malheureux, abandonne un coupable. Cher Pylade, crois-moi, ta pitié te séduit. Laisse-moi des périls dont j'attends tout le fruit. Porte aux Grecs cet enfant que Pyrrhus m'abandonne. Va-t'en. Pylade. Allons, Seigneur, enlevons Hermione. Au travers des périls, un grand cœur se fait jour. On ne peut l'amitié conduire par l'amour. Allons de tous vos Grecs, conjurez le zèle. Nos vaisseaux sont tout prêts, et le vent nous appelle. Je sais de ce palais tous les détours obscurs. Vous voyez que la mer en vient battre les murs, et cette nuit, sans peine, une secrète voix jusqu'en votre vaisseau conduira votre proie. Au reste, j'abuse, cher ami, de ton trop d'amitié, mais pardonne à des mots dont toi seul as pitié. Excuse un malheureux qui perd tout ce qu'il aime, que tout le monde hait et qui se hait lui-même. Que ne puis-je à mon tour dans un sort plus heureux? Pylade, dissimulez, Seigneur, c'est tout ce que je veux. Gardez qu'avant le coup votre dessein n'éclate. Oubliez que là qu'Hermione est ingrate. Oubliez votre amour, elle vient, je la vois. Au reste, va-t'en, réponds-moi d'elle, et je réponds de moi. Scène 2. Hermione, Oreste, Cléone. Oreste. Eh bien, mes soins vous ont rendu votre conquête. J'ai vu Pyrrhus, madame, et votre hymen s'apprête. Hermione. On le dit. Et de plus, on vient de m'assurer que vous ne me cherchez que pour m'y préparer. Oreste. Et votre âme, à ses vœux, ne sera pas rebelle. Hermione. Qui eût cru que Pyrrhus ne fût pas infidèle? Que sa flamme attendrait si tard pour éclater? Qu'il reviendrait à moi quand je l'allais quitter? Je veux croire avec vous qu'il redoute la Grèce, qu'il suit son intérêt plutôt que sa tendresse. Que mes yeux sur votre âme étaient plus absolus. Au reste, non, madame, il vous aime et je n'en doute plus. Vos yeux ne font-ils pas tout ce qu'ils veulent faire? Et vous ne vouliez pas, sans doute, lui déplaire. Hermione. Mais, que puis-je, Seigneur? On a promis ma foi. Le reverrai-je un bien qui ne tient pas de moi? L'amour ne règle pas le sort d'une princesse. La gloire d'obéir est tout ce qu'on nous laisse. Cependant, je partais, et vous avez pu voir combien je relâchais pour vous de mon devoir. Au reste, ah, que vous savez bien, cruelle, mais, madame, chacun peut à son choix disposer de son âme. La vôtre était à vous, j'espérais, mais enfin, vous l'avez pu donner sans me faire un larcin. Je vous accuse aussi bien moins que la fortune. Et pourquoi vous lasser d'une plainte importune? Tel est votre devoir, je l'avoue, et le mien est de vous épargner un si triste entretien. Scène 3. Hermione, Cléone. Hermione. Attendais-tu?
Cléone, un courroux si modeste? Cléone, la douleur qui se tient n'en est que plus funeste. Je le plains d'autant plus qu'auteur de son ennui, le coup qu'il a perdu n'est parti que de lui. Comptez depuis quel temps votre hymen se prépare. Il a parlé, madame, et Pyrrhus se déclare. Hermione, tu crois que Pyrrhus craint? Et que craint-il encore? Des peuples que 10 ans ont fui devant Hector, qui 100 fois effrayés de l'absence d'Achille, de leurs vaisseaux brûlants ont cherché leur asile, et qu'on verrait encore, sans l'appui de son fils, redemander Hélène aux Troyens impunis? Non, Cléone, il n'est point ennemi de lui-même. Il veut tout ce qu'il fait, et s'il m'épouse, il m'aime. Mais qu'Oreste, à son gré, m'impute ses douleurs. N'avons-nous d'entretien que celui de ses pleurs? Pyrrhus revient à nous. Eh bien, chère Cléone, conçois-tu les transports de l'heureuse Hermione? Sais-tu quel est Pyrrhus? T'es-tu fait raconter le nombre des exploits? Mais qui les peut compter? Intrépide et partout suivi de la victoire, charmant, fidèle enfin, rien ne manque à sa gloire. Songe! Cléone, dissimulez votre rival en pleurs, vient à vos pieds, sans doute, apporter ses douleurs. Hermione, Dieu, ne puis-je à ma joie abandonner mon âme? Sortons, que lui dirai-je? Scène 4. Andromaque, Hermione, Cléone, ses fils. Andromaque. Où fuyez-vous, madame? N'est-ce pas à vos yeux un spectacle assez doux que la veuve d'Hector pleurante à vos genoux? Je ne viens point ici par de jalouses larmes vous envier un cœur qui se rend à vos charmes. Par une main cruelle, hélas, j'ai vu percer le seul où mes regards prétendaient s'adresser. Ma flamme, par Hector, fut jadis allumée. Avec lui, dans la tombe, elle s'est enfermée. Il me reste un fils. Vous saurez quelque jour, madame, pour un fils jusqu'où va notre amour. Mais vous ne saurez pas, du moins je le souhaite. Et quel trouble mortel son intérêt nous jette, lorsque dedans de biens qui pouvaient nous flatter, c'est le seul qui nous reste et qu'on veut nous l'ôter. Hélas, lorsque, lassés des 10 ans de misère, les Troyens en courroux menaçaient votre mère, j'ai su de mon Hector lui procurer l'appui. Vous pouvez sur Pyrrhus ce que j'ai pu sur lui. Que craint-on d'un enfant qui survit à sa perte? Laissez-moi le cacher en quelques îles désertes. Sur les soins de sa mère, on peut s'en assurer. Et mon fils, avec moi, n'apprendra qu'à pleurer. Hermione, je conçois vos douleurs, mais un devoir austère, quand mon père a parlé, m'ordonne de me taire. C'est lui qui, de Pyrrhus, fait agir le courroux. S'il faut fléchir, Pyrrhus, que le peut mieux que vous. Vos yeux, assez longtemps, ont régné sur son âme. Faites-le prononcer. J'y souscrirai, madame. Acte 5. Andromaque, ses fils. Andromaque. Quel mépris la cruelle attache à ses refus. Ses fils. Je croirai ses conseils, et je verrai Pyrrhus. Un regard confondrait Hermione et la Grèce. Mais lui-même, il vous cherche. Scène 6. Pyrrhus, Andromaque, Phonyx, ses fils. Pyrrhus à Phonyx. Où donc est la princesse? Ne m'avais-tu pas dit qu'elle était en ces lieux? Phonyx. Je le croyais. Andromaque à ses fils. Tu vois le pouvoir de mes yeux? Pyrrhus. Que dit-elle, Phonyx? Andromaque. Hélas, tout m'abandonne. Phonyx.
Allons, Seigneur, marchons sur le pas d'Hermione. Ses fils, qu'attendez-vous? Rompez ce silence obstiné. Andromaque, il a promis mon fils. Ses fils, il ne l'a pas donné. Andromaque, non, non, j'ai beau pleurer, sa mort est résolue. Pyrrhus, daigne-t-elle sur nous tourner, au moins la vue? Quel orgueil! Andromaque, je ne fais que l'hériter encore. Sortons. Pyrrhus, allons, Grecs, livrer le fils d'Hector. Andromaque, ah, Seigneur, arrêtez. Que prétendez-vous faire? Si vous livrez le fils, livrez-leur donc la mère. Vos serments m'ont juré tant d'amitié. Dieu, ne pourrais-je au moins toucher votre pitié? Sans espoir de pardon, m'avez-vous condamné? Pyrrhus, Phoenix vous le dira, ma parole est donnée. Andromaque, vous qui braviez pour moi tant de périls divers. Pyrrhus, j'étais aveugle alors, mes yeux se sont ouverts. Sa grâce à vos désirs pouvait accorder. Mais vous ne l'avez pas seulement demandé, c'en est fait. Andromaque, ah, Seigneur, vous entendiez assez des soupirs qui craignaient de se voir repoussés. Pardonnez à l'éclat d'une illustre fortune ce reste de fierté qui craint d'être importune. Vous ne l'ignorez pas, Andromaque, sans vous, n'aurait jamais d'un maître embrassé les genoux. Pyrrhus, non, vous me haïssez, et dans le fond de l'âme, vous craignez de devoir quelque chose à ma flamme. Ce fils même, ce fils, l'objet de tant de soins, si je l'avais sauvé, vous l'en aimeriez moins. La haine, le mépris contre moi, tout s'assemble. Vous me haïssez plus que tous les Grecs ensemble. Jouissez à loisir d'un si noble courroux. Allons, Phoenix. Andromaque, allons rejoindre mon époux. Ses fils, Madame. Andromaque, que veux-tu que je lui dise encore? Auteur de tous mes maux, crois-tu qu'il y ait encore, ignore? Seigneur, voyez l'état où vous me réduisez. J'ai vu mon père mort et nos murs embrasés. J'ai vu trancher les jours de ma famille entière, et mon époux sanglant traîner sur la poussière. Son fils seul avec moi, réservé par les fers. Mais que ne peut un fils? Je respire, je serre. Je fais plus, je me suis quelquefois consolé qu'ici, plutôt qu'ailleurs, le sort me exilait. Qu'heureux dans son malheur, le fils de tant de rois, puisqu'il devait servir, fut tombé sous vos lois. J'ai cru que sa prison deviendrait son asile. Jadis, Priam, soumis, fut respecté d'Achille. J'attendais de son fils encore plus de bonté. Pardonne, cher Hector, à ma crudité. Je n'ai pu soupçonner ton ennemi d'un crime. Malgré lui-même, enfin, je l'ai cru magnanime. Ah, s'il l'était assez pour nous laisser du moins, au tambour qu'à ta cendre, on élevait mes soins, et que finissant là sa haine à nos misères, il se sépara point des dépouilles si chères. Pyrrhus, va m'attendre, Phoenix. Scène 7. Pyrrhus, Andromaque, ses fils. Pyrrhus continue. Madame demeurez. On peut vous rendre encore ce fils que vous pleurez. Oui, je sais regret qu'en existant vos larmes, je ne fais contre moi que vous donner des armes. Je croyais apporter plus de haine en ces lieux. Mais, madame, du moins tournez vers moi les yeux. Voyez si mes regards sont d'un juge sévère. S'ils sont d'un ennemi qui cherche à vous déplaire. Pourquoi me forcez-vous vous-même à vous trahir? Au nom de votre fils, cessons de nous haïr. À le sauver enfin, c'est moi qui vous convie. Faut-il que mes soupirs vous demandent sa vie?
Faut-il qu'en sa faveur j'embrasse vos genoux? Pour la dernière fois, sauvez-le, sauvez-vous. Je sais de quel serment je rompe pour vous les chaînes. Combien je vais sur moi faire éclater de haine. Je renvoie Hermione et je mets sur son front, au lieu de ma couronne, un éternel affront. Je vous conduis au temple, où son hymen s'apprête. Je vous ceins du bandeau préparé pour sa tête. Mais ce n'est plus, madame, une offre à dédaigner. Je vous le dis. Il faut ou périr ou régner. Mon cœur, désespéré d'un an d'ingratitude, ne peut plus de son sort souffrir l'incertitude. C'est craindre, menacer et gémir trop longtemps. Je meurs si je vous perds, mais je meurs si j'attends. Songez-y. Je vous laisse et je viendrai vous prendre pour vous mener au temple où ce fils doit m'attendre. Et là vous me verrez, soumis ou furieux. Vous couronnez, madame, ou le perdre à vos yeux. Scène 8. Andromaque, ses fils. Je vous l'avais prédit, qu'en dépit de la graisse, de votre sœur encore vous seriez la maîtresse. Andromaque. Hélas, de quel effet tes discours sont suivis? Il ne me restait plus qu'à condamner mon fils. Ses fils. Madame, à votre époux, c'est être assez fidèle. Trop de vertu pourrait vous rendre criminel. Lui-même, il porterait votre âme à la douceur. Andromaque. Quoi? Je lui donnerai Pyrrhus pour successeur? Ses fils. Ainsi le veut son fils, que les Grecs vous ravissent. Pensez-vous qu'après tous ces mânes en rougissant, qu'il méprisa, madame, un roi victorieux qui vous fait remonter au rang des vieux aïeux, qui foule aux pieds pour vous vos vainqueurs en colère, qui ne se souvient plus qu'Achille était son père, qui dément ses exploits et les rend superflus? Andromaque. Dois-je les oublier, s'il ne s'en souvient plus? Dois-je oublier Héctor privé des funérailles, et traîner sans honneur autour de nos murailles? Dois-je oublier son père à mes pieds renversé, en sanglotant l'autel qu'il tenait embrassé? Songe, ses fils, à cette nuit cruelle, qui fut pour tout un peuple une nuit éternelle. Figure-toi, Pyrrhus, les yeux étincelantes, entrant à la lueur de nos palais brûlants, sur tous mes frères morts se faisant un passage, et de sang tout couvert et chauffant le carnage. Songe aux cris des vainqueurs, songe aux cris des mourants, dans la flamme étouffée, sous le fer respirant. Peins-toi dans ces horreurs, Andromaque éperdu. Voilà comme Pyrrhus vient s'offrir à ma vue. Voilà par quel exploit il sut se couronner. Enfin voilà l'époux que tu me veux donner. Non, je ne serai point complice de ces crimes. Qu'il nous prenne, s'il veut, pour dernière victime. Tous mes ressentiments lui seraient asservis. Ses fils. Eh bien, allons donc voir expirer votre fils. On n'attend plus que vous. Vous frémissez, madame? Andromaque. Ah, de quel souvenir viens-tu frapper mon âme? Quoi? Ses fils? J'irai voir expirer encore. Ce fils, ma seule joie, à l'image d'Hector. Ce fils que de sa flamme il me laissa pour gage. Hélas, je m'en souviens, le jour que son courage lui fit chercher Achille, ou plutôt le trépas. Il demanda son fils, et le prit dans ses bras. Chère épouse, dit-il en essuyant mes larmes, j'ignore quel succès le sort garde à mes armes. Je te laisse mon fils pour gage de ma foi. S'il me perd, je prétends qu'il me retrouve en toi. Si d'un heureux hymen la mémoire t'est chère, montre au fils à quel point tu chérissais le père. Et je puis voir répandre un sang si précieux, et je laisse avec lui périr tous ses aïeux. Roi barbare,
Faut-il que mon crime l'entraîne? Si je te hais, est-il coupable de ma haine? T'a-t-il de tous les soins reproché le trépas? S'est-il plaint à tes yeux des mots qui ne sont pas? Mais cependant, mon fils, tu meurs si je n'arrête le fer que le cruel tient levé sur ta tête. Je n'en puis détourner et je t'y vais offrir. Non, tu ne mourras point, je ne le puis souffrir. Allons trouver Pyrrhus. Mais non, cher Céphis, va le trouver pour moi. Céphis, que faut-il que je dise? Andromaque, dis-lui que de mon fils, l'amour est assez fort. Crois-tu que dans son cœur, il ait juré sa mort? L'amour peut-il si loin pousser sa barbarie? Céphis, madame, il va bientôt revenir en furie. Andromaque, eh bien, va l'assurer. Céphis, de quoi? De votre foi? Andromaque, hélas, pour la promettre, est-elle encore à moi? Au sein d'un époux, ô Troyen, ô mon père, ô mon fils, que tes jours coûtent cher à ta mère. Allons. Céphis, où donc, madame? Et que résolvez-vous? Andromaque, allons sur son tombeau consulter mon époux. Ainsi s'achève l'acte 3 d'Andromaque de Jean Racine, où les passions et les conflits atteignent de nouveaux sommets. Si vous avez apprécié cette lecture, n'oubliez pas de liker la vidéo et de vous abonner pour ne pas manquer les prochains actes de cette tragédie captivante. Merci de votre soutien et à très bientôt pour la suite.